A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Wa qad ruwiya anna ba'da ashabi Abi Hafsil Al-Haddad zammad dunya wa ahlaha. Faqal, "Azharta ma kana sabiluka an tukhfiyahu, la tujalisuna ba'da hadha." Falam yurakhis fi izhari hadzal qadri, li'anna fi dhammid dunya da'waz zuhdi fiha. Fala dawa'a lirriya mithlul ikhfa. Wa dzalika yasyuqqu fi bidayatil mujahadah. Wa idza sabara alaihi muddatan bitakallufi saqata anhu thaqluhu. Wa hana alaihi dzalika bitawasuli altafillah wa ma yamuddu bihi ibadahu min husnit taufiq wat ta'yid wat tasdid. Lakinnallah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dan sungguh diriwayatkan bahwa sungguh sebahagian sahabat Abi Hafas Al-Haddad mencela ia akan dunia dan ahli dunia. Maka berkata ia, "Engkau zahirkan akan barang yang adalah jalanmu bahwa engkau sembunyi akannya. Jangan engkau duduk-duduk akan kami setelah ini." Mantong berbicara tentang cara taterapi ria dengan amal. Pakiban sikap geutanyoe supaya mangat gadôh ria. Jadi harus tahadapi ngon sikap untuk peugadôh ria nyan. Cara jih nyang ka lheueh peugah, biasakan sembunyi ibadat. Ibadat nyan tasöm. Lheueh nyan tagunci pintoe. Lagée tasöm keukeujian nyang talakukan, bék iteupeue lé ureuëng, meunan lah tasöm ibadah bék iteupeue lé ureuëng. Seuakan-akan nyan keuaiban. Meunan lah cara tabersikap supaya mangat teubunoh selera ria lam até. Saat jih seunang, iteupeue lé ureuëng, tabalek talawan, tasöm. Lagée ureuëng söm aéb, peue nyang paleng meumalukan pabila iteupeue nyang talakukan lé geutanyoe, meunan lah tasöm ibadah. Mangat gadôh sifeuet ria lam até. Sehingga ujong jih beutôi-beutôi 100 persen puas deungon neuteupeue lé Allah. Allah neuteupeue, selesai. Hana tuntutan laén seulaén teupeue Allah. Ya, meunan ibadah, meunan ikhlas. Teupeue lé Allah, neukalon lé Allah. Sehingga hana ituntut lé nafsu geutanyoe untuk beuiteupeue lé seulaén Allah. Memang tanyoe watée tapeubuet ibadah, tujuan tapeuteupeue bak Allah. Tapi seiring ngon nyan, na lam até seunang ngon iteupeue lé manusia. Ituntut lé até beuiteupeue lé manusia kebaikan-kebaikan nyang tanyoe lakukan. Hana beutôi-beutôi antara tanyoe ngon Allah tho. Jadi nyang beutôi ibadah nyoe, nyoe urusan antara tanyoe ngon Allah, terlepas ngon manusia, ngon makhluk laén. Pasti bersih lagée nyan. Sehingga geuriwayat sebahagian sahabat Abi Hafas Al-Haddad. Jadi Abi Hafas Al-Haddad, ulama sufi, sebahagian sahabat geuh atau murid geuh berbicaralah tentang mencela dunia dan mencela ahli dunia. Ya, teungoh peugah brok that lah donya nyoe, brok that ahli donya nyoe. Hana galak teusagai. Geucela. Jadi geubicarakan tentang celaan dunia, teungoh geucela-cela dunia. Peue nyan donya mandum hana jeuet keu buet. Watée nyan peue? Geutegur lé Abi Hafas. Tegur, "Droe kheueh ka kapeulahé sesuatu nyang jeuet thom. Keu hana darurah peugah nyan. Peue peureulée jak peugah jak cela-cela donya, jak peuleumah cela donya. Lheueh nyoe bék duek-duek lé nyang kamoe." Ha, geudeuet. Sabe-sabe bahô keunoe. Peugah haba, cela donya, brok that donya. Jadi, peugah tentang celaan dunia, memang nyan kan kebaikan. Tetapi deuh inan, Hana meundesak ya peugah nyan. Peue peureulée, meuseu hana peugah ka jeuet cit. Peue tujuan peugah? Ulôn mungkin ngiring nyan si ka muphom gob, tak jelaskan lé geutanyoe. Tanteut muphom ureuëng ngiring. Ka tak jelas lé geutanyoe. Peue tujuan selain daripada riya? Ya, untuk peuteupeue tanyoe gét. Peue sabab inan bah? Nyan trok bak keunan geularang. Meugeudidi ureuëng bék riya. Nyan bak peugah haba deuh riya, inan bak peugah memang teuntang keuburukan dunia. Hana na jeuet keubuet donya mandum, hana na, pike that. Kon mandum, watée takalon si hana jeuet keubuet, nyoe leupah reuloh-reuloh ka ureuëng. Bak cerita. Nyan hinan bak cerita nyan peue? Ha, na ikandong peue laén. Bak ceula donya meuteuôh geutanyoe zahét. Droe hana galak keu donya. Keupeue teuh nyan donya mandum. Padahai tujuan jih peue? Teupeuleumah, teuh saleh raya. Bak peugah haba nyan. Le that tujuan. Peugah nyoe tujuan jih peuleumah cah. Hai peuleumah droe gét lah. Teupeugah haba meuteuôh droe teuh ureuëng gét. Susah that. Teukalon ureuëng leupah sulet tu. Leupah sulet-sulet ka hana jeuet keubuet. Meuteuôh droe teuh beutôi that. Teupeuriksa tanyoe rata ureuëng tapeungeut. Hah? Teutaceulah gob sang gét that droe teuh. Memang untuk peukeusan lah, keusan droe gét. Walaupun gét, beutôi bit gét teuh. Teutapi nyan ka riya. Meunyoe hana gét, si munafék. Lupa diri. Fala dawa'a lirriya mislul ikhfa. Maka tiada obat bagi riya seumpama menyembunyikan. Ubat nyang paleng mujarab bak riya, sembunyikan kebaikan-kebaikan nyoe. Kon khafi, ikhfa. Khafi teusöm keudroe hana jiteupeue goe. Nyoe kon cit tasöm. Keupeue tasöm-söm nyan? Untuk peubah até nyang riya. Maka hinan keuh peunyakét riya bahaya. Teupeue keubaikan nyoe lé gob nyan cukup berbahaya. Jih meracuni hati tanyoe sehingga timoh riya. Lé keunong pupuk. Jadi ikhfa. Hana peureulée tanyoe deuh ikalon gét lé gob. Yalah, sang meunan sang hana gét sagai geutanyoe. Ka keuh hana gét keudeh. Kon tapeuleumah-leumah hana gét droe teuh bak gob. Orang lain menilai tanyoe tidak baik, jangan beban. Nyang beban meunyoe diri tanyoe sendiri tidak baik. Tanyoe watée hana gét droe teuh hana beban. Watée keuh hana gét gob sagai nyan leupah sakét até teuh. Ya. Paléh droe teuh hana masalah. Até keuh paléh lé gob nyan talakée trom laju. Jadi tersakiti di saat dinilai. Wa dzalika yasyuqqu fi bidayatil mujahadah. Dan demikian ikhfa, berat ia pada permulaan mujahadah. Cuman bak tamulai ata nyan, nyan brat. Untuk peuphon. Kali tadeungoe, nyan hana meujan tapeuphon. Hai tadeungoe, tadeungoe, Yusra, bah, Yusra, kupajan ka peuphon. Lé-lé nyoe tu. Ya. Tapi hana meutingat tapi keu surah lé dudoe. Sampai tuwoe tu. Hai kiban reuncana uroe nyan nyang ceuneuk peuphon uroe nyan. Oh, mang ka tuwoe ku. Bak peuteulat-peuteulat. Jadi keureuja siat ju, latihan ju, ikhfa, ikhfa, ikhfa. Hana peudeuh rot tutoe, hana peudeuh rot peukalon, hana peudeuh sepat. Hana nilai gét lé ureuëng ka keuh ha? Ka keuh hana. Jadi bak phon brat. Wa idza sabara alaihi muddatan bitakallufi saqata anhu tsaqluhu. Dan apabila sabar di atasnya pada satu masa dengan memberat-beratkan diri, niscaya gugur daripadanya oleh beratnya. Wa hana alaihi dzalika, dan gampang di atasnya oleh demikian, bitawasuli altafillah, dengan bersambung bantuan kebaikan Allah itu, ihsan dari Allah. Wa ma yamuddu bihi ibadahu, dan barang yang memberi nikmat ya Allah dengannya barang akan segala hambanya, min husni taufik, daripada jroh taufik, wa ta'yid, dan ta'yid, wa tasdid, dan tasdid, neubimbing lé Allah. Jadi phon brat. Bak tamulai phon nyan, nyan brat. Hai brat ilée phon bak som, watée som ka beuh tapeubuet, oh pajan tasom mak. Eh? Nyoe rot hana ku ibadah, kusom mantong. Watée som hana jadeh. Keuneuk lheueh buet lahé tan som hana. Nyan leubeh parah lom. Ha, jadi brat, peubuet ju som, ikhfa, ikhfa. Brat phon. Geuhon, mungken dilawan lé batén teuh. Adak jeuet siat mantong tapeubuet. Adak jeuet meukana mantong. Tapi, nyang brat nyan lakukan. Makin brat, makin lakukan. Tanyoe teungoh meuratéb sidroe teuh. Wah geusaho ka lheueh. Ha, tu tasambong brat teuh. Sambong lom. Makin brat, makin sambong lom. Makin brat, makin sambong lom. Arti jih tapeubuet nyang brat nyan, nyan seubeuna jih nyan na faedah. Meurubah keupribadian tanyoe, meurubah selera nafsu tanyoe di saat talakukan sesuatu nyang brat. Ubat nyang gét jih sit meunyum tapajoh. Ha, makin brat meunyum nyan tanda gét ubat nyan. Makin brat jra tapeubuet, makin brat beu-o tapeubuet, nyan nyang paleng gét meurubah keupribadian. Dan han akan pernah meurubah keupribadian meunyoe geutanyoe hanya tapeubuet peue nyang sesuai ngon selera até nafsu. Nyan han gét tanyoe. Bah hana selera, hana tapeubuet ju. Toh nyang meukeunong, nyan tapeubuet. Nyan hana perbaikan. Watée mangat tamong bu baru tapeubuet kebaikan. Watée sesuai ngon nafsu baru tapeubuet kebaikan. Nyan pada hakikatnya bukan kebaikan yang hakiki. Nyoe geutanyoe mantong bidayah mujahadah. Ingin sukses perbaiki, ditentukan na ék tapeubuet buet nyang paleng brat bak peurasaan. Nyang paleng beu-o teuh, nyang paleng hana galak teuh, nyang paleng hana hobi, tapi tateupeue nyan kebaikan. Buet-buet kebaikan. Buet kebaikan kan le. Buet-buet nyang gét-gét nyoe le. Pasti na nyang paleng brat lam kawan. Meunyoe untuk meurubah keupribadian, meurubah akhlak, nyang brat nyan lakukan. Nyan na manfaat. Nyan geutanyoe ka tamong dalam mujahadah. Phon brat. Teutapi watée ka tamujahadah, tasabar dalam jangka waktu, dudoe akan gampang. Pakon gampang? Ka trok bantuan Allah. Bék preh bantuan sigohlom mujahadah. Nyoe tapreh trok bantuan gohlom mujahadah, nyan keuh peureulée panen hana meu-ueh. Ha, mujahadah tan. Hai meu-ueh tan, cuma tok hana. Preh-preh panen, nyan hana peue tapreh, hana. Mujahadah. Jadi ikhfa. Sebanyak mungkin talakukan ibadah dan ikhfa. Tanyoe urusan Allah. Jadi, watée dudoe dalam peungalaman Allah akan neubantu, yaitu neubi nikmat keu hamba neuh nyang beurusaha meurubah diri. Watée neubi nikmat nyan trok bantuan Allah, kana ta'yid, kana taufik, nyan ka neubimbing lé Allah. Nyan akan langkah tanyoe akan neubimbing terus lé Allah. Bék tapeugah peue meunan, hase brat. Peubuet ju nyang brat-brat nyang hase-hase ju ilée. Singoh akan neutamah lom teunaga lé Allah. Mendapat bantuan Allah. Ha, lakinnallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dan tetapi Allah tidak merubah ia akan barang dengan satu kaum, sehingga merubah mereka itu akan barang-barang dengan diri mereka itu. Pajan neurubah nasib, rubah dulu kepribadian. Masuk dalam usaha dulu. Beureukan han tatem beurusaha, ka tatem beurusaha. Beureukan han tatem tamong lam asbab, tatamong lam asbab. Maka watée nyan keuh Allah neurubah nasib. Nyan ka jeuet keu sunnatullah. Cuman nyang takdir geutanyoe tamong lam usaha memang Allah. Beurubah nasib geutanyoe juga takdir Allah. Tetapi menjadi sunnatullah untuk neurubah sesuatu neujadikan lé Allah sebab. Ha, maka tanyoe hamba beurusaha tamong lam asbab. Kita cerita tentang keikhlasan. Han tatamong dalam mujahadah, han tareumpok até nyang ikhlas. Han tatem tamong lam praktek aju. Boh ngon cerita-cerita blang, meurumpok padé. Tanyoe meukat hana sapeue tai, tanyoe cerita-cerita mantong nyoe-nyoe tameukat deh-deh laba. Tanyoe cerita-cerita keudroe teuh. Nyan na laba? Hana ngon cerita-cerita. Kiban cit, tamong lam asbab. Nyoe beuet nyoe cerita-cerita. Ngon cerita-cerita nyoe hana. Cuman, semoga cerita-cerita nyoe tabeuet nyoe salah satu asbab nyang mantong bait untuk trok bak maksud. Deungon na tabeuet kan teukeudi lé Allah roh tabeuet ata nyoe, berarti nyan ka tamong dalam asbab untuk roh taamal, tamujahadah. Ha, meunyoe hana jih, hana roh tabeuet pih. Semoga beuet nyoe beubeureukat menjadi sebab. Karena tujuan inti jih, tujuan inti mendapatkan hati yang Faminal abdil mujahadah, wa minallah al-hidayah. Maka dari hamba itu mujahadah, dan daripada Allah itu petunjuk. Wa minal abdi qar'ul bab, wa minallahi fathul bab. Dan daripada hamba mengetuk pintu, dan daripada Allah membuka pintu. Tugas tanyoe mujahadah. Mujahadah tamong lam asbab untuk mendapatkan hati yang ikhlas. Hak Allah untuk neubi peutunyok, neupeutunyok. Tetapi, watée ka tatamong dalam nyan, ka menjadi sunnatullah, tatamong lam asbab, Allah neutakdir musabab. Tugaih hamba ketuk pintu. Ketok aju-aju, mujahadah aju-aju. Bék preh nyoe ka hék ku mujahadah nyoe. Padum uroe ka tamujahadah, item ikhlas, mantong geusot. Oh, bék beudan. Pokok jih nyoe gohlom buka pintu, ketok sabe-sabe. Nyoe sabe-sabe taketok, lom buka keudroe tadi. Bék piôh-piôh ketok, tuk, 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 sabe-sabe. Hai, kuat buka, mantong gila lah. Tuk, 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 tuk lah. Ha, na jan ku. Tuk, tuk, aju-aju. Dudoe sampai mubah pikiran. Ha, tadi ka. Buka aju dah, eh. Aju-aju. Nyang meunan sini. Wallahu la yudai'u ajral muhsinin. Dan Allah tidak menyia-nyiakan pahala orang yang berbuat baik. Nyan janji-janji Allah lam Quran menjadi pedomai tanyoe. Allah ka neupeugah lam Quran, "Hai, hana lôn ubah naseb kah meunyoe hana ka robah sikap ngon perilaku. Ingin lôn robah naseb, robah sikap dan perilaku. Pat kesalahan-kesalahan, robah ilée." Oleh nyan Allah na meujanji lom, meunyoe ka tatamong dalam berbuat baik, Allah hana sia-siakan. Bék tapike nyoe peue, watée ka tapeubuet gét peue, bi lé Allah, hana peue ragu-ragu, Allah na janji. Beutôi-beutôi ihsan, beutôi-beutôi talakukan keubaikan nyan. Allah hana tuwoe, Allah hana teusöm bak Allah peue nyang tanyoe peubuet. Yakini mantong peue nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran. Berbuatlah baik, akibatnya akan baik. Meupakiban teuma peue, mungken ilée. Bék that-that pike lé geutanyoe, ka geupeugah lé Allah ka lagée nyan laju. Pokok jih Allah ka geupeugah, muhsinin nyan akan hana sia-sia. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Lakukan kebaikan, berarti berada di sekeliling rahmat Allah. Tinggal menunggu waktu kapan. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Dan jika adalah ia itu kebaikan, niscaya neuganda ya Allah akannya kebaikan. Dan mendatangi ya Allah daripada sisinya Allah akan pahala yang besar. Meunyoe buet nyang tapeubuet nyan nyang buet keubaikan, nyan neuganda lé Allah balasan jih. Óh lheueh nyan, na pahala lom di sisi Allah nyang rayeuk. Semua keubaikan janji Allah jai that-that. Pahala nyang rayeuk neuganda lé Allah, rahmat Allah, macam-macam. Tinggal robah. Rubah diri, lakukan keubaikan. Salah satu jih nyang paleng utama, yaitu barô geukheun nyan keubaikan, ikhlas kareuna Allah. Meunyoe riya, kon keubaikan di sisi Allah. Nyang keu lagée nyan. Nyang ka abéh, ya. Tinggai peugah ukeue, tinggai tuwoe sagai teuh. Kiban. Peue tapeubit keudeh. Peue tapeutima akai nyang kana jih mantong. Hana seumangat. Ci geuta peugah nyoe, tamukat nyoe le péng. Ya, langsong seumangat. Meunyoe hinoe nyoe gampang. 100% laba. Ya, langsong seumangat. Kareuna raya that deuh di yum donya deh. Hana peureulée pahala. Padahai hakikat jih, tanyoe ureuëng meuiman, deuh lah pahala nyang leubeh peunteng. Cuma kareuna lagée jih peugah, kareuna dawa ilmi. Peumikiran tanyoe mantong salah. Selalu terlalu kagum dengan dunia. Peue takalon bak gob leubeh bak geutanyoe tahe. Roh hawa ku meunan. Tidak ureuëng jih, roh meunan pih hawa ku. Hai keu latih, roh ada hawa ku. Memiliki hati yang ikhlas itu yang sangat berharga. Pai kiban cara até nyoe beuikhlas, beugampang berbuat ibadah, tok hanya antara tanyoe ngon Allah. Nyan ya hawa. Nyoe até meutai mét-mét. Mantong cenderung kepada nilai-nilai duniawi. Ya, nyan hana that tapeumasalah até dia meunan. Pai até teuh meunan. Tapi hana masalah, ya. Nyang meumasalah han saban ngon gob jih. Gob ka teunai roh mantong susah aku, jih ka hana ka meuho, roh ka hana meuho saho nyang keu nyan dah teumiki. Peue hana meuho? Beuiya ju. Cok ju lagée nyan, dudoe nikmati. Dudoe barô nikmat. Watée kana altaf minallah, trok bantuan Allah, ya, hinan barô oma pakon han jameun kon meunoe. Watée ka trok meunyoe phon beuhe teuh. Jadi peubuet ju sampai beumeureumpok. Geu ureuëng koh ren aju. Nyang bék beuputoh asa lé syaitan. Ka lheueh tapeubuet-buet gét sot mantong. Ka lheueh kureuncana ureuëng nyan gagal lom, ha, ilée. Ulée ya, lé jadeh ka ada jadeh lé. Alah, ulang lom. Ha, mita seumangat keumbali lom, geugajoe lom ren nyan. Hana berhasil pertama, hasil kedua, hana berhasil kedua, berhasil ketiga. Lagée salah arah, meunan tapeubeutôi lom arah jih. Tanyoe tugas tamong lam asbab. Nyang hana muktasab nubuah, meu-aulia mantong muktasabah, walaupun mandum takdir Allah, keu soe nyang geukeuheundak, teutapi jih tamong lam asbab. Nyang keuh bak bagian akhlak. Meunyoe ka tanyoe ikhlas lagée, hana ikheun. Hana peudaleh-peudaleh keu ureuëng. Dunoe gét droe lagée nyan jih. Hana meudaleh-daleh lé manusia, hana ituntut sapeue balasan bak makhluk. Ya, urusan balasan bak Allah di mandum. Meunan hék sama-sama. Nyan seunang kaji. Hai seunang donya maksud jih. Nyan dan hana ikhlas lom. Hék droe ku nyang meurumpok jabatan jih. Ah, berarti cari jabatan. Ureuëng ikhlas hana masalah ya. Ka puas. Ureuëng ka puas beuna na kecewa-kecewa lom. Peue nyang ka tapeubuet nyan ka puas ngon teupeu Allah. Hana lé sesuatu nyang takecewakan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ilaihi marji'un.